Uwi na ang programang Pang-edukasyon at Pangkabuhayan. Hatod sa Indo, kan Bicol University. Uwi na ang sa Indong host, Professor Edgar Parameda. Good morning, Marinaga po mga tugang. Welcome na naman sa tuyang programa. Programang Pang-edukasyon at Pangkabuhayan hatod po sa tuya kan Bicol University Extension Management Division. Inipon sa inyong mga kasabay sa Gudyan alas 11 nin pagkaaga, si Edgar Barameda, liwat na naging bitara sa indo na mag-iribanan po kita para sa saro na naman na edisyon, presentasyon kan sa tuyang programang Pang-edukasyon at Pangkabuhayan atod po sa tuya kan Bicol University Extension Management Division. Okay? Pero bago kita magpuon, siyempre ang sa tuyang pamumusta. Sa kabus na inaabot kan sa muyang broadcast. Ang sa muyang pong broadcast, siyempre sa DWBS, sa muyang free radio. Siyempre pa, nadawag kami sa FB page kan Radio Veritas sa Channel 8 DCTV. Uy, nasa TV kita. And of course, sa social media platforms man kan Bicol University as in kan Extension Management Division. Kumusta pala sa tuyang director kan EMD si Ma'am Maria Corazon o Ma'am Marcia Rico. Sabi kay Sir Eds, kung ako natabi si staff na dyan, kanya ako nalingawan ko naman. And siyempre, ang sa tuyang Associate Director, si Professor Rowena Weng Soilo. Uy, ang sa tuyang mga staff dyan sa TIIDS, Technical Staff. Siyempre pa si Sir Eds Bismonte, as in si Ma'am Mel Bulawan. Yan, ang sa tuyang mga kariba, dyan sa tuya, dyan sa EMD. And of course, siyempre pa, ang gabos sa mga empleados, teaching personnel, kan Bicol University, estudyante sa mga stakeholders, siyempre po ang BU sa panginat kan sa mayang presidente, si Dr. Baby Boy Benjamin D. Nebres. And of course, ang sa mga vice presidents, mga deans and directors, mga iba pang opisyalis kan Bicol University, mga teaching personnel, mga non-teaching personnel, yan. And iba pa, gabos-gabos na mga empleyado kan Bicol University. And of course, sa mga estudyante. Kumusta po sa indo, gabos? Yo? Okay, sabi ko na nga ni, aldaw po nin Webes, kaya kita naman po ang magribanan, tigdi po sa tuyang programang Pang-edukasyon at Pangkabuhayan. This time, ang sa tuya pong tema may kinaraman sa mga proyekto kan Bicol University. Ano po yung piga-apod na pili? Yan. Kita baga pag sinabing mga Bicolano, pag nasa Bicol region kita, ang saro sa mga signature na produkto kan Bicol region pili. Yan. Ano ang mga produkto kan pili? Nata pili. Sabi nga ni, what, why, and how? Yan. Pero po dyan sa Bicol University, igwa po kami nin sa opisina na yung imbuelto, direct ang imbuelto sa pag-propagate. Bako lang pag-propagate sa mga research sa activities, endeavors about sa pili, nyaon po direktamente. Bako lang sa mga pili, saro lang ang pili na produkto kan Bicol Region na pinagkakabalan pag-abot sa research and po paano po ni ma-commercialize and paano pa mas lalong ma-promote sa pagi po kaning piga-apod na Bicol Consortium for Agriculture, Aquatic and Natural Research or Resources Research and Development. Yan, may mga bisita po kita taod-taod na yun po ang sa mga kauron. Ang tema ta sa tuyang pagbalik, yun po ay pinag-apod na pili. The what, the why, and the how. Magiging sa tuyang mga tema sa tuyang pagbalik yan. Okay, sige, balikan na po ang sa tuyang mga bisita, mga kaurong yun na pagkaaga, asin ang tema niya to about sa pili, makalis lang ka nagkapirang pagiramdom. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato.
May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ng tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BU, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joe. Hep, sandali lang kaibigan. Meron akong gustong ibalita sa iyo. Alam mo na ba na ang stevia ay isang damong gamot tulad ng halaman kasali sa mga pamilya ng halamang mirasol na ginagamit noon pa man sa Paraguay at Brazil bilang isang pampatamis ng pagkain at inumin. Mainam para sa mga diabetic at nakakabawas sa presyon ng dugo, para sa sakit ng mga kalamnan at dinaramdam sa puso. Mark Stevia Food Supplement, ang pinakamainam na pampalasa tungo sa isang malusog na pamilya. Mark Stevia Food Supplement, another product of Jmar Marketing. Mabibili mo na sa inyong suking tindahan, groceries, supermarkets, drugstores at butika dito sa inyong lugar. Chikiting litas, dagdag na bakuna laban sa tignas, rubella at polio. Sa ating mga anak, tungkulin natin lahat. Magpabakuna, maging ligtas para sa healthy Pilipinas. Pamakunahan ang inyong mga anak kontra rubella, tigdas at polio sa May 1 to 31. May dagdag na vitamin A supplementation pa. Alamin ang schedule sa pinakamalapit na health center. Magpabakuna na para sa healthy Pilipinas. Paalala mula sa DOH. Isang paalala mula sa Department of Health Center for Health Development, Bicol. Oras niya ito mga tugang, eksaktong 10 minutos makalampas ang last 10. Uy, makaskaso ng oras para naman po sa mga abala sa sendang mga harong, nagpiprepara sa panguntuhan. Rikas-rikasan, udto na naman. Sabi ka. Okay, sige, balik na po ko di sa sayong, sa tuya. Pasensya na't may, panangaw na naman daw ako. Ano daw ini? Oh. Okay, di bali, kaya pa. Okay. Sabi ko ay pungatugan ka sa bago kita mag-commercial break, may mga makaurong po kita ngunyan about sa pili. Sabi ko ang tema tangunyan, iyo ang pili. The what? The why, and the how. Gayon, ano? Okay, nasa linya na po ang sa mga kasabay ngayon na pagkaaga. Ini pong doon na ini, dati ko na pong naka-interview ka nakaaging mga episodes ta. And then, sa rin sa pinag-consider na mga harigi kan Bicol University pag-abot sa mga disiplina Arab kay ni. Si Dr. Marisa N. Estrella, siya po ang samoyang Vice President for Research, Development and Extension. And at the same time, concurrent director kan Bicol Consortium for Agriculture, Aquatic, and Natural Resources Research and Development and BICARD. And also mga kasabay tamang po, si Dr. Lester M. Narvaez, and Deputy Director kan BICARD dyan po sa Laog kan Bicol University. Ma'am Maris and Sir Lester, maray na aga po. Hello? Maray na aga po, sir. Ay, maray na aga Sir po, Ed. ma'am. Maray na aga po, ma'am. And then nahihiling ko po ang pandukan sa kuyang dating kaklase, si Sir Jan Palacio. Ay, opo. Ano naman si Ma'am Maria Luisa Tango, Ay, opo. si Sir Mel Opo. Ulawan, Opo. asin gabos pong kaibahan tasangon niya na aga. Ay, opo, Diyos ma'am. marahay na aldaw. Maray na aga po, ma'am. I think kasabay naman po yata si Dr. Lester Narvaez ko na pagkaaga, ma'am. Si Sir Narvaez, sir, nasa kahong dagat mo niyan. Tandoanes. Ay, upo. Actually, kaibahan dapat man ako alagad. Opo. Siyempre, yun ang ani po. Ay, Paparangaan iyo, ma'am. kami kan trabaho. Iyo, kung ma'am. ano, Oh, araw medyo na talaga. kainin. Medyo talaga loaded kita dyan sa tuyang kanya-kanyang position. Ma'am, bago po kita May garong signal. Ay na, ma'am. Ading signal. Okay lang po. Ma'am, siguro Oo, bago ano ko man siya. Opo. Bago ma'am kita magduman po sa tuyang pag-apod na tema ngunyan ining pili, the what, the why, and how. At the same time, kang current director ka po kan BICARD, and then si Sir Narvaez man yung deputy director. Inutunta ma'am, balikan ta po, ano po Iya yung po. BICARD? Ano po ang, taaram ko, may mission ini, may vision, may societal vision, may goals, may programs, and kadakol pa po. Balikan ta ma'am ang BICARD. Ano po ang gustong sabihin kan BICARD? And ano po ang sa iyang katuyuhan sa pagkakamok na dyan sa Laogan Bicol University? Actually po, sir, ang Opo. BICARD stands for Bicol Consortium for Agriculture, Aquatic, and Natural Resources Research and Development. Opo, ma'am. Binibilog po ini sa pag-iribahan kang Mhm. 23 na state universities and colleges, Mhm. and then agencies like Department of Agriculture, NEDA, DTI, Mhm. BISCAS,
Camarines Norte State College, CBSUA, Partido State University, DOST 5, Phil Rice, Agricultural Technology Institute, NEDA, and then Sorsogon State University, Catanduanes State University, the Best M. Scott sa Masbate. So, dakula po siyang organisasyon na ang pinaka gustong mangyari po sa consortium collaboration, magtarabangan para makatabang sa pagbusol kang mga developmental projects sa Bicolandia para maiangat tamang po ang buhay kan sa tuyang mga paraoma asin sa tuyang mga fisher folks asin gabos po na sektor po manungod sa agriculture, aquatic, and natural resources. Hence the name BICARD. Saro po kitang consortium na Opo. pinupunduhan, sinusuportahan kang DUST, Philippine Council for Agriculture, Aquatic, and Natural Resources Opo. na nakabase sa UP, sa Los Baños po. So, DUST BICARD. And sa Arambagan po, kan gabus na miyembro, nakakabusol kita ng mga proyekto para po sa Rion Bicol. Sa ngunyan, ang saro sa pinakadakula, ayo po ang sa pilinizer na itutukar ta at yan. And BICARD is being hosted po ng Bicol University na ang opisina niya ito ngunyan sa Bicol University Ginobatan, formerly known as BUCAF, or Bicol University College of Agriculture and Forestry. Opo. So, ang satuya pong RRDCC chairperson sa ngunyan, si President Alberto Naperi, kan CBSUA, as in ang vice chairman kang RDCC, si Dr. Baby Boy Benjamin Nebres III, kan Bicol University. Iyon, So, collaboration is the password mi po sa consortium. Yun, napakalawak pala, ma'am. 23 universities, government agencies, iba pang organization. Ma'am, ano ang pinakang saro sa mga target ining sa research lang ba? Or igwa pang mga disciplines? Or iba pang mga parte at maliban sa research na garo sabay sa obheto kan BICARD ta po? Okay po. Sa BICARD po, igwang inaapod na banner programs. Banner Ang program. saro nga ni Research and Development Opo. or RD. Pangduwa po, siyempre, technology, information or massive information, dissemination, kaibahan na po ang techno-commercialization, intellectual property management, kumbaga RDRU, Research Results Utilization. Takong daita man po baga ibalangibog Iyo po. ang mga na-discover ta, ang mga research findings ta, kumbaga, paano taman matatabangan so tinarget ang grupo or sektor na tatabangan. Ano po? So, very important ang information dissemination. Another is capacity building. Capacity Kung sa building. nagkukondusir po kita ng mga trainings. And then, nagtatao man po ng scholarship. Ang DUST, dakulo na scholarship po ang tinataong ngunyan para mapataas taan sa tuyang involvement sa science and technology, sa tuyang mga innovations, discoveries. And then, igwa pa po kita ning manungod sa policies and governance. Depende po sa resulta kan sa tuyang mga pag-research Opo. o sa satuyang mga extension projects or programs, may madidiscover po kita kaayan ng mga pangangaipo sa mga kapartner tang mga komunidad, as in nakakagibo po ng mga pulisiya in partnership with local government units and other partners, government or non-government partners, para po ang mga pulisiyang iyan makapaangat, ma-improve ang satuyang mga pagtatrabaho dito po sa Region Bicol. Ma'am, digdi ma'am sa obheto. So, 4 banner programs. Opo. Digdi po sa program, madam, kasabay na po digdi ang salimbawa ngaya, tama po ito na, garo ma-disseminate, mabalangibog tayo nga maraman kan publiko. Kasabay na ba di ma'am tabi ang pigapuntang utilization or commercialization at the same time para maging holistic na yung approach? Kabilugan na po siya, ma'am? Yes. Yes, sir. Ang apod ka iyan, in a bigger term, ang term is research result utilization. Research. So sa ngunyan, igwa nga ni po kitang Regional Agri-Aqua Innovation Systems Opo. Enhancement. 23 milyones po ang itinawag ang USCP card para gapos pong kaibahan na State University, mga miyembro ta po.
all over Bicol region ay matabangan manungod sa intellectual property management. Okay po. So, nagkaigwa ng mga IP master classes and then sa inaapod na technology pitching kung paano ipipresentar ang sarong discovery or research finding in just 3 to 5 minutes para po makapture pan sa tuyang potential investors. And then of course, yaon din po ang techno-commercialization. So actually, in techno-commercialization, syempre, binapakusog ta dyan sa partnership with the private sector. Yung mga businessmen po baga naton na interesado po sa mga discoveries natin. For instance, may bagong makina ngaya or equipment ngaya sa pili processing or sa coconut whatever na interesado man po sa private sector kasi masimbag or makakatabang sa pangangaipon ninda. So, ang techno-commercialization proseso man po yan. Nakaipuan, may training din kita dyan. And then yung mga legalities po baga. And then kung paano itatransfer sa teknolohiya, ego pong mga step-by-step process. As in, nagtatabang po kita manungod dyan. Ego po kaming ongoing mo Kompleto na pala, ma'am. Ano? Okay. Alam mo, ma'am, sarong beneficiary, uy, okay na, na-commercialize ko na-utilize ko na, pwede magpatabang niya kay marketing. Sa kung ba yan, ma'am? Sa, sa function ta, ma'am? Marketing niya, tabangin niya kami sa marketing. Pwede pa yan, ma'am? Marketing, yes sir, why not? Oh, okay. Kasi igual man kitang ina-upload ng mga technology business incubation. Probably you've heard of the Silly Daily of Yes, Bicol University, yes, ma'am, opo, for yung Silly instance. Daily. Ang mga araw po kayan. So, kumbaga, talagang kung baby pa ngaya, ang sarong negosyo, Opo. igwa man po ang mga pagtuturo, training, mentoring na mangyayari. So, talagang Manungod sa bagay na iyan. bilog na pala, ma'am. Siguro nga, pati linkages, networking, pwede nang isabay pa, no? Ay, naputol yata si ma'am. Yes. Yes. Talagang bilog po, holistic yung approach ta, Yes, sir. Kasi Opo. we just have to, through the consortium, pwede tapong matabangan ang sarong grupo or cooperative, for instance, na maikonektar o mailink sinda sa gusto nindang maging makapartner man ninda. Okay. Araw po kayan. So, ganyan palang Kung halimbawa ang sarong produkto, Opo. like if it's food product, syempre, importante yun dyan, safety kan food product. So, tuturoan ta sinda how to standardize and then paano ini magka-Nutripacks, paano ini maging quality ang produkto para pag-abot halimbawa ang target hindi lang sa lokal kundi sa international market, talaga naman kayang makipag-compete sa Yun. global market. Ayun. Tayo kita pwedeng ako unsa na sa lubas na dahil kita nagsusunod sa mga safety protocols, for instance. Iyo. Dakol po yan. Kagayon mo na nang gad, ma'am, susundan. Oh, tadyan baga sa tuyan niya so Tuturuan to. FICC. Garo nakakatabang tan ma'am, katabang kaning so FICC, so PubLab, etc. Garo katubang ta pa ni Ma'am Taga, Yes. Okay. Pag sinabi ma'am na BICAD, kasi nakabugtak lang digi, agriculture, aquatic, and natural resources. Pag abot po sa natural resources, ano pong mga example kan mga natural resources? Pasensya naman pigubusisi ko para mas maisiyan kan mga parantabay tao. Ano pong Yeah, pag abot sa yeah. natural resources? Ano So- pong sabi mong kay ni ma'am? Opo. So, sa tuya po, baga sir, ang mga dagat, ang mga bulod, Ah, natural okay. resources tayo yan. Okay. Oho. Ano po? Mhm. And then, sa pagkabuhay kang tao, aram ta na, syempre, gabos na tao kay buhaning pagkakan. Yes, May bagyo man o dae, may mayon eruption man o dae. Mhm. Kay buhaning clean air. Clean para air. ang sa tuyang pigahangos na paros malinig. Oho, Ano po? oho. Kay puhanta ning potable water para Mhm. gabos kita dai mapa, dai magadan pag dai na kita nag-inom, pwede na kitang magadan. So, ini gabos na seas and oceans, rivers, creeks, mountains and hills. Gabos po yan parte kang sa tuyang natural resources. Ayun. So, pati yan sa, syempre, pag may nagmimina dyan, may mga environmental concerns na. Pag nag-overfishing, may environmental concerns na. Pag sugulod karal po na, pigakulang na kitang tubig mo niyan, sigit na na ang barakal ng tubig. Iyon ang gan. Ano po? Oo. And then, syempre, pag kulang na ang kahoy, dahil ng ugat na ma-hold kan mga daga, Mhm. kaya yan na ang nagpapahiling sa to. Pagkikastigo baga kita Iyo. sa sobrang uran ibagyo, Iyo. grabe na po ang baha. Mm. Takalbo na nga ni sa itaas. Whatever Iyo. happens up there will always have a consequence down there.
So, pag nag-uran, grabe ang pagrustos kan daga, soil erosion, soil siltation, mababaw ang mga salog, Iyo. mababaw ang mga dagat, Mhm. grabe ang pag-fertilize kang mga sa farms, grabe ang nitrogen, dakul pag abot sa dagat, nagkakaigwa kitang red tide, algal bloom, mga arkayan. So, kuroniktado po kaya ining sa tuyang kinaabanan, sa tuyang pinagkihiruan. So, kada aksyon kan tao, pirming igwa pong konsekwensya Iyo, sa tama. kapalibutan, pagdai po kita pag maingat. So, natural resources. Iyo, mas So, natural na resources na po. Sa mahiwason kapalibutan. mahiwason pala ma'am ang sakop kining organization na ano uning objetos Yes. so goals niya. Ma'am, paano ang proseso? Halimbawa ako sa rong benefits, gusto ko mag-avail kan services kan BICAD o kan Bicol University kan organization. Ano bang proseso, madam? Ako organized ba? Oh, okay. Unorganized? Paano po yung sistema, madam? Kami po, dahil nga ni organisasyon po, sa kada universidad po, baga, Opo. igwa kitang mga professor dyan, Mhm. or mga konstituente na pinaadal kang gobyerno, or maski da pinaadal kang gobyerno, nag-iriskwela kita. Mhm. As in, yun na, nakasararo na dapat ingatan ang kapalibutan, na dapat mag-concerning research, itong 4 na banner program na ito. Ano po? So, ang training ni nag-i-imbelto kan pa-training sa satuyang mga faculty members or constituents in our member agencies para mas mapatibay asin makaupod paano ang paggibo ng magayon na research proposal para mapunduhan ini. Ta syempre po pag nagibo kang research proposal, ang PICARD permi po yan nag-evaluate. Ano po? Alagad maagi po ning proseso. Mhm. Kung pumasar sa INDA, ma-approve. Just like ini sa Pilinizer mi po, Yes. ang nagpondo ka ayan, Department of Science and Technology, Opo. Science for Change Program. Ano po? Mhm. So, we were granted 45 point something million in order to implement 7 projects na pinagtarabangan po yan kang Bicol University, may researcher man kita haling Partido State University, CBSUA, Central Bicol State University, asin po kaibami dyan ang PhilPili organization, private sector. And now, we are link. May MOA po kami, especially sa Project 3, wherein we established pili plantations and we trained propagators, pili propagators, and farmers na nakisumaro sa mo para makapagpatanom ng pili. As of December 2022, nakapatanom na po kami ng 83 hectares all over the Bicol region. So, dati po baga ang Masbate, dahil man siya nag-iintindi na magtanom ng pili, ibang priorities kasi huna ninda, dahil maray ang pili sa inda alagad, sa pinatanom mi po duman, magayon man po ang mga tubo niya. Wow. And sa campus mismo kan di Besamscat, igwa ng mga namumunga pong pili na ang plantation na ito pinag-establish din ng BICARD mga 10 years ago. So namumurungan na po sila. So dakul pala, ma'am. Ano? Sige, So araw ma'am. po kami kaya Kagayon. na titrain Iyo. ng researchers hanggang po sa techno dissemination, tinuturuan ta sinda may gibon ng mga scientific articles to be published in journals, and then po how to have on-air program. So ini pong sarong programa tangon niya, BICARD on Air, is one of the projects na pinag-propose ni Ma'am Ruby Makasinag Opo. ang samuya pong cluster, Yes. regional cluster coordinator sa Science Communication Officer Cluster. Okay. Tas sa kada banner program po, igwa kita ang mga miyembro dyan, kapos Ay. kairibahan. Iwan agad, ma'am. So, Hello, ma'am. Okay, ma'am. pati po ang statistical analysis, may pa-training po kita dyan. Kum- Then, sabi ko nga po kanina, pati sa techno-commercialization, kung ano ang kaipuhan, mapatraining po kita. Ayun, kumpleto baga, ma'am. Ano, kagayong kang mga programa. Ma'am, babalikan ta po, this time, sa padong pagbabalik, ma-discuss na kita about sa pili. Nabanggit mo na ka sa bago sa mga proyekto, nagpatalam kita sa Masbate, and so on and so forth. Basta alam, didiskuto rin po yan, ma'am. Pakalis lang po, giraray ka, nagkapiratang pagirumdom.
Nurture your Catholic life. Visit Vita Católica Bookstore for your books and souvenirs, religious items, and liturgical supplies needs. Visit Vita Católica Bookstore. Vita Católica Bookstore with a selection of different inspirational books, Bibles, children's books, novenas, vestments, catechetical books, mass cards, neo books, shirts, rosaries, pins and medals, images of saints, and others. Vita Católica Bookstore is located at the ground floor, El Palacio Building, Albay District, Legazpi City. For inquiries, message them on Facebook. Vita Católica Bookstore, an outlet of the Diocesan Multimedia Services Incorporated, Diocese of Legazpi. Chikiting likas, dagdag na bakuna laban sa tigtas, rubella at polio. Sa ating mga anak, tungkulin natin lahat. Magpabakuna, maging ligtas para sa healthy Pilipinas. Pamakunahan ang inyong mga anak kontra rubella, tigdas at polio sa May 1 to 31. May dagdag na vitamin A supplementation pa. Alamin ang schedule sa pinakamalapit na health center. Magpabakuna na para sa healthy Pilipinas. Paalala mula sa DOH. Isang paalala mula sa Department of Health Center for Health Development, Bicol. Oras niya ito mga tugang, 30 minutos makalampas ang alas 10. Uy, makaskasa ng oras. Dito pa sa nang orme ni Ma'am Maris, 30 minutes agad. Okay, sige, pabalikan ko po ang samuyang Vice President for Research, Development, and Extension, si Ma'am Maris Estrella. Dumana kami sa Istorya Can Pili. Yan. Okay, anyway, kasabag may pigbanggit na si Ma'am na ang ining-pilinizer, na kitang funding support, na sa Masbate, nagbupo na kitang magtanom duman, nakatanom na nga ni, duman sa Devemscat, and so on and so forth. Ma'am, nata po pili, does it mean na iyan ang produkto kan Bicol Region, mayor na produkto kan Bicol Region, pag sinabing pili, identificar na yan, identificar na Bicol Region, or baka may mas masararong pang dahilan, ma'am, kung nata pili ang panginot na proyekto ta sa iraram kaning Bicard po, ma'am? Okay. Sabi ko nga ni po, ang Opo. saro sa dakulaon tang na supporter is DUST, ano po, DUST Picard. Opo. And ang sa practice po kaya kang Picard, sa kada reyon, pinagtawan nindang ang kada reyon dapat igwang inaapod na focus commodity. Focus commodity. Okay, give it a regional flavor, sabi Opo. ninda. So ano ang produkto sa rehiyon na dapat kaipuhang pangtabangan para maiangat siya, para makatabang sa mga tao, halimbawa magkaigwa dyan ng negosyo, okay? O kaya food security, masimbaganta, harap po kayan, or makagenerate ng income sa mga tao. So, in our case, aram tamang po, kaito pang panahon na ang Bicolandia sikat sa pili. So, ako po nag-eskwela po sa Los Baños, and then, kada bakasyon, maski sisay ma-encounter mong tao, pag naaraman kang, uy, Bicolano ka. Ang sarap ng pili sa inyo. Pasalubong naman. Sarap kaya. Ayo, bid-bid rin Para kita pag no. ang, Bicol equals pili. Pili equals Bicol. Parang aruba ka, sir. So, and then, aram tama na, grabe tightly intertwined ang kultura tapo baga. Pirming, ngaya, fiesta, karasalan, Peña Francia, kung ano man. Ikulang ngaya, mahalon nga ang piling mo. Yan, Taaro ka, hindi na pulo naman yung turista. O kaya ngaya, dadarahon kang manungod mo kung nagbisita digdihalin Canada, US. Pasalubong duman sa mga parientes naman na Pilipino o maski foreigner, pili pa rin. Araw pa kaya. So, kaya po, importantihon, sa buhay kan sarong Bicolano po ang pili. Bako po, bako lamang sa pagninegosyo, kundi para sa ko, with the challenges we're facing now, let's say climate change, magtanong kitang pili, kada pon ka iyan, magtatao sa tuya ning fresh air Taro na yan. mahahangos ta. It can, reduce pollutants, makakaredusir kang soil erosion, makakaredusir ning baha, mapapangalagaan ang purification of
water in our watersheds. Maliban po tuman nga ni pag namungan na pwedeng ipabakal. Nasa Kaaramdaman mo niyan meeting lang na ako. kada parte kan pili po baga. Bako na sana po yan sir sa bunga Opo. ang binabakal kan pili. Mhm. Kundi may pili oil from the kernel, pati sa panit niya or sa ubak. And then, pigigiribo na yan ng health and wellness products. Iyo mo nang gani. Ngaya malibong ang payo mo ngaya, parungon mo ngaya. Iniigwan na po baga mga preparation na araw yan. Pang masahe. Mhm. And then, for the information of everyone, oil from pili, ginagamit yan kang Gucci, Christian Dior, mga sikat na mga pabango Mhm. abroad, Mhm. no? Na ginagamitan ninda po kan pili oil. And then, susaro nga ning akiunong pang inventor na nagibo ning sealant sa eroplano. Mm. Halip po ito sa pili elimi naman. Pigaapod mo yan sa 3rd District Salung. Mhm. Sa Tagalog, Sahing. Mhm. Sa English, Manila elemi Mm. or resin. Mhm. Pag tinagata po ang pili, nagbubulos iyan sa lawas niya. Mm. Ang maski nga ni dahil po tagaon, may panahon na basta nagruruluwas yan sa lawas kang pili na pinagsisigaan kan mga lolo taka ito. Tapagkutan mo sa nabagaser, Mhm, nagkakalayo na ito. Iyo mo nang gani. And then, Mhm. very distinct ang amoy because of several essential oils in the Manila elemi na yun na nga ni nagagamit sa industriya. Pigpapasta yan sa mga barko. And then, yung oil niya, aside from perfumery, itong ibang klase, pigagamit man po sa varnish. Ang daming industrial uses niya. Yun. Okay po. Ako man Ganun po siya kagaling. Pag ako man pag Domingo, nag-sound ako, pigahanap ko primero pili, tag gusto kong maglanta o magtula. Primero baga. Ang pili ko yan, ma'am, nata mahal na kasi pag side ko lang ini, nata mahalo na. Minsan bibira ka na makakuanin, mamiso ka ito, adados mo yan, per kilo naman, may isang gatos, may 120 na. Nata daw nagmahal, ma'am, ang Ay, po, pili baga, tangon sir. niya, no? Nata daw nagmahal, ma'am. Nata daw ang, nasa likod kay ni ma'am, dahil talagang, highly in demand na talaga ang pili, because itong nasabi, ma'am, na Opo. dakulo na ang pangaipo, pinagamit na sa perfume, and so on and so forth. Parang ba kayo, ma'am, ang sitwasyon tangon yan? Medyo mahal na. Ang presyo, sir, Opo. Come again? Ang grabe ang demand na Oh, ngunyan sir. sa pili. araw gani. Opo. Okay. One of a medical doctor na kamiyembro man sa Pili organization. Opo. Ang sarong product line niya yung lawat shampoo Shampoo. and conditioner. Mahiling nindo yan dyan sa mga malls. Mm. Sabi nga niya, ako nga ya, Mhm. sa edad kong ini, talagang sa pili na ako. Kasi Oh. yun ang negosyo niya, sir. Bakit? Alin nga ya ang produkto ta na nagwa 1,000 or nagdudusmil ang kada kilo? Kan lagting na Lagting, itong oho. maduyo, Mhm. itong kernel, Yan, sir, oho. na dried. Mhm. It's only pili. Mm. Bako po. Mhm. Oh, imagine that, 1,000. Kaya ito, kang mga 1990s Yes. na nagpupuon-puon ako kaan mag-research, Oho. 300. Pag nag 350 mahalo na. Ay, ano ka ta nag-abot sa 500? Alagad mo niya ng 1,000 per kilo. Iyo, mhm. Nag 1,200 and then nag 2,000 per kilo. Araw na ka ang Imagine kalangkaw, that, sir. Mm. Kasi ang oil niya, okay, comparable to macadamia in terms of flavor, Yes, di ba? aha, Pagkakanon tapo bagayan, na dried nuts, may mga product ng araw kayan. Opo. Pag pig-asay ta sana, masiramon po baga Iyo ang baga, pili. ma'am. Comparable to macadamia, Mhm. to almonds. Yes. Ako po, Mhm. masiramon siya. Mhm. So, yung oil niya, comparable to olive oil. Mm. Proven po yan, kang mga chemical profile, pinag-adala na po yan. Talagang magayunon siyang tipo ning lana, as in superfood, pagkakan. Kasi po talaga, may mga pag-aadal na nagpahiling na it can reduce cholesterol level, mga araw kayan. Mhm. And then may medicinal purposes po siya. Mm. Tapik adalan man po yan digdi sa sa BU Mhm. nila Dr. Kahuday, Dr. Serrano, dahil nagtuklas lunas man po pag ang BU, Opo. na pinundohan man po ang DOST. Mhm. So, and then DOST-5 mismo, dakul pong mga research manungod sa pili. Mhm. Yung mga findings ni Chris
Mr. Christopher Millena, dakulaon na tabang po, na nagpamamidbid kung guraano kagayon ang pilita. Iyo, ang pili ta ma'am, garo man sa nanyog baga, gabos halos gabos na parte na papakinabangan na po, Sabi mo kasi ba, Correct, so, sir. ito nga, kundi ako nasala, ma'am, ito bagang so lagting, sinali mo na sulaog. Pero pag abot sa, ma'am, may naramdaman ako ito, na garo, in demand yan, kasi pigagamit hindi sa pagluto, mas maray da ito, ma'am, pag, pag magluto ka. Totoo ito, ma'am. Kamagin po, sir. Medyo to, ma'am. So, ang- kernel baga, ma'am. So, garo, pinaalang Opo. na, pag ginali mo na sulaog, pigagamit dito sa pagluto, ma'am. Mas maganda ang kayo ang kalayo. Tama ba, ma'am? Itong sir, yung Lagting, ubak, ay, so lagting na, kernel? ma'am. Oh, yes, ma'am. Or ito Oh. mismong sulagting. Sulagting na, ma'am. Sulagting shell ba ya? Shell. Opo. Yes. Very nice yun, sir. Ayun ay naapod na mainiton siya. Mainiton Yung daw, British ma'am. Thermal unit niya, alangkawon, ng ibang mga pansiteria. Sabi ninda, ayaw na namin, ma'am, masyado. Kasi kayo ito, igo ka nagdadara sa saruming magsasakasyentista Opo. na nag-depart na, nagdadara siya sa Manila, sa mga pansiteria. And feedback is, biyo ngayang nagkakrak ang samuya ngayang pugon. Taano talaga siya, sir? Magayon na panggato. Iyo, ma'am. That's true. Dako lang kung nadawag kan sa And- Manila man, ma'am. Pati sa mga panadiriya, garo, pinagaramit ninda. Yeah. And sir, ito pa, yung mga SAG engineering students Opo. nagthesis ka yan, very good din siyang parang ginibong wood tiles. Okay. Magayonon man siya. Iyo, ma'am. Pag sinabing Talagang tiles, ma'am, ano yan siya? Very Parang, nice yung pag tiles na, ma'am, garo, siya, may proseso na garo, parang powder. Pero, ma'am, may process kayan, ma'am? Opo, pig powder muna. Kaya may okay. proseso syempre, may mga equipment. Kaya they even went at that time sa Forest Product Engine for Predicom, Ayun. Forest Product Institute, Super. para magamit ito pong equipment na yon, pulverizer ata, and then syempre binder. Pero inadala ninda and they produced Yun, tiles. kagayon, ma'am, may option na, may alternative So, na. Diba, sir? So, if somebody can, again, research on that and move forward, malay natin. Kasi sa bamboo baga, sir? Yes. Yung mga waste sa bamboo, iyo. pag nagigiribong bahay kubo ngayon, ang mga waste products dyan, igwa naman ngayon nagigiribo ng bamboo tiles. Ay, gayon po, magayon ma'am. naman. Ma'am, babalikan ko sa sinabi mo ka sa bagot, nasa Masbate, iguanang tadati-dati ba ang Masbate, garo day nagtatalubo naman ang pili. Ngayon sa Devemskat, iguana, ano ma'am ang kultura? I mean, ano ang feature kan pili? May dahil ba sa Bicol region, sa Albay nga Sorsogon, dahil sa klima, sa type of soil, and then paano nangyari naman sa Masbate, ma'am, na tumnalubo na siya? Anong karakteristik ang Opo. pili na ini, ma'am? Okay. Sa findings po, Opo. very matibay, resilient ang pilita. Sa iba-ibang klase ng daga, nakakatubo siya. Sa iba-ibang klase, sa bakilid, sa plain, and then I just observed in Bukaf, after typhoon, may lugar kami po dumana, almost a year. Dahil nakakabulo sa tubig, waterlag siya. So kung ibang kahoy kadana, alagad sa Yun. pili, da ipa. Resilient And then talaga, sarong poon sa may gate, duman po baga sa may guardhouse, Opo. natumba na kan sarong bagyo. Sarong ugat na siya na ang sa daga. As in, higda na siya, pero nagbubunga pa. Sagkod mo niyan. Ka-resilient Ganon naman, ka-resilient ang pili po natin. Kaya sabi kan mga gurang tabaga, siguro kung may maadal ka ining matauning SNT evidence, pero ang claims kan sa tuyang mga ninuno is that ang pili nga mas gusto nga camping babagyo tanganing mamungang maray. I think ganon daw siya katibay. Ma'am, dahil mo nagbabago ang taste, ang texture, ang feature kang pili ngaya kung inipigatan mo sa bako ngayang akma na lugar sa Bicol region sa Albay ngaya binalyo mo sa iba, although resilient siya, dahil mo nagbabago, ma'am, ang taste niya, ang quality, and so on Yan and so ang forth. magayon na i-research, sir. Magayon nun yan na Yun, i-research. Yes, magayon nun. Kaya lang, ara mo po baga, syempre,
matyaga ang researcher. Iyo, Bago oo. mamunga ang pili baga, Mhm. mahalat kitang pirang taon. Pirang taon mo nang gad, ma'am? Kung Pirang taon? asexually propagated, Oho. like itong mga pigbabakal tabaga sa DA na grafted po paga, Opo. sa buka supiga apuntang inarch, mga 3 to 5 years na mumunga na yan. Alagad kung hali baga mismo duman sa pili, Mhm. na natural na nahulog sa daga, matubo, hali sa pisog niya, then it takes 7 to 10 years bago mamunga. Alagad ang buhay man niya, halawigon, henerasyon ang pinagsisirbihan niya. Mhm. Halawigon ang buhay niya. Mhm. Nadango ko nga ni, igwada ang 200 years old ng pili. Kasi Oh. bibisitahan ko po yan next week. Hopefully makaluwas ako. Iyo. Ma'am, digdi Walang sa... tao ang magkakaraputan da sir Ay, ha. kada kulao na, Para ma'am, siya ano? ay mapalibutan. Ganon siya kalaki. 200 years. Medyo talagang dapat ma-preserve Kaya ito, no? bibisitahan ko sir. Iyo, ma'am. Ay, ma'am, digdi, ma'am, sa Bicol region, siguro, ang na-identified na talagang dakul ang tanom ng pili, albay, and sorsogon. Then, sabi ko sa bago, igwa ng masbate. Sa ibang mga lugar, ma'am, igwa na kitang mga tanaman na pili digdi sa Bicol region. Pinatanuman sir? Opo, may tanom na, ma'am, dati na, existing ng tanom. Maliban na sa, kasi ang naraman kong nyaw ng kadaklan ng mga tanom sa sorsogon, sa albay, aside naman sa masbate, ma'am, digdi sa Cam Norte ngaya, ano yan? You mean sa Visayas? Sa ibang rehiyon? Biglang sa to, ma'am. Biglang po sa to, ma'am, muna kung sakasakali. And then sa ibang mga lugar kung igwa ng mga pigtanom na pili. Digdi, ma'am, sa tuya, ma'am. Saan pa po ang igwa mga tanom na pili? Halos saturated digdi na sa ba, ma'am? Bicol? Opo, oho. Na pinatanom ta through the Pollinizer Project? Opo, ma'am. As I've said, it's all over the 6 provinces. Okay. Sa gabus na pala. Ano, ma'am? Sa ibang, ma'am, na lugar, sa Visayas ngaya, sa Mindanao, igwa na pong mga nagtatanom dumanin pili? Sa Visayas, ma'am. Sa Visayas po, ma'am, and Mindanao. Igwa na po Yes, naman. sir. Okay. Very good po. Ano? Yeah. Sa Iloilo. Very good. Igwa sa ano? Bohol. Oho. Sa Samar. Ay, very good. Sa ano? Negros. Mhm. Nakulo na po sir na interesado. Okay. May nanago ako na istorya na pigtry na itanom sa ibang mga lugar. Sabi may na sa China, but di siya nagtalubo, ma'am. Di siya nagtrayumpo na nagtalubo man, pero iba yata su resulta. Totoo ni ma'am, araw kaya pigtry na ning itanom sa ibang bansa. Pwedeng totoo sir kasi Opo. syempre, Mhm. iba man baga po ang klima ninda duman. Ayun, oho. Alagad, kung may lugar duman na medyo parehas naman po sir, Aha. then posibleng magtalubo man siya. Ayun, kadaktan. Ganyan, ma'am, sa digdi sa Bicol region, mga more or less, pira na, ma'am, sa lang sa pagkaisip mo, pira na mga farmers or farmer organizations ang involved sa pagtatanom ng pili at the same time kung pira ng ektarya. Iba kita mga data na arog po kayan, ma'am? Igwa po sir. Mhm. So, digdi sa Pollinizer, Opo. mapata po yan Mhm. through Project 2, Geomapping, Mhm. led by CBSUA. That's Project 2 of the Pollinizer program. Mm. And then, isi-share mi po yan, Mhm. ngunyan na pagkatapos po kang Pollinizer program. Kasi matapos po siya ngunyan na taon. Ayun, ma'am. Nagbanggit po pala mo ining pollinizer, ma'am. So, Opo. Sir, ang doon sa farmer partners, Opo. nasabi ko kasubago, may mawa kami with more than 100 farmers. Opo. Okay. Dakulon pala, ma'am. 100 farmers. All Ma'am, over Bicol. all over. Ini, ma'am, na balikan ko po ning pollinizer na pigabanggit na kasabago sa mga projects tao. Ano po ning pollinizer? Ano pang objeto niya? Ano ang kamaabutan niya, ma'am? Ning pollinizer. Okay, sir. Opo. Since yung dahil sa consortium, sir, baga, Po. nasabi ko kasubago na dapat ngaya kada reyon because consortium established by PICARD, igukan sa Region 1, 2 hanggang sa Mindanao. Ano po? Opo. So, sa Region 5, ininangani pong PICARD. So, tumutok niya kayo doon sa produkto ninyo. yun pala, no? Medyo distinct, very distinct sa rehiyon ninyo. Mhm. So, ang DOST, Science for Change Program, nagtaon ng suporta na iyon na nga ni, pigmidbid ninda so pagkapambihira kan sa tuyang pili. Mhm. So, digdi sa Bicol, tinawang kita sa pili ning programa. Sinuportahan ninda. As in, kung pwesto po yan, sir, ning 7.
na projects. Okay? And since nasa consortium po ako at the same time, then I invited researchers from other members. Okay po. Kaya project 1 is on the genetic analysis ng Genetic, pili opo. para mamidbidan ta sir baga arin ang pili na supig sasabitang mahandap kung sa sorsogon pag kinakan mo baga so pigtula Tigtula, mas manamit siya milky siya Okay. igubag ang klase sir na fibrous hindi Fibrous. ganun kasarap Opo. okay. So ngunyan, igwa na pong application sa siyensya through biotech methods, nagkondusir ng genetic analysis para po mamidbidan ta pa ang satuyang pili. As in sa project 1 na ito, igwa na kami pong nakalinyada na pwede tang iparehistro sa National Seed Industry Council para po madagdagan sa pinarehistro po paga kang DA. Ito siguro na Dangog Magayon, Opo. Liza, Orolfo. So, anong na klase ng pili po baga na pinarehistro kang Department of Agriculture. So, pigtabangan ta po ito pili na sir na pati po so genetic analysis ka ito makuata using the new biotech methods. Project 2 ito pong sa geomapping Geomapping. Opo. para masimbaganta pira mananggad ang pilita na nag-i-exister sa ngunyan. Nagmapping po kita. Alagad sa 4 na probinsya po ito. And then, sa future, dapat maubos. Sana maubos na pati Visayas, mapaman para masimbaganta po ang mga naghaharapot. Ano po? So, igwa na po kita kayan. Pati yung sa soil profiling, kaibahan dumaan. Kaya nasabi ko kasubago na mas magayon ang mga tubo niya, mas kisain na klase ng daga. Kaya niya, resilient siya. Pangtuluinin na pong sa establishment of plantation and distribution of quality planting materials. Pang-apat, igwa po kitang pili knowledge management na pinanginginutan man kang Party State University. 5 is on pili pests and diseases na pinanginginutan ko po. Then 6 is on the use of biofertilizer. Tabo po magamit ng synthetic fertilizer ang satuyang mga farmer partners. Kaya dumansa na po kita sa bioinoculant, yung natural na paagi. So, kompleto Then pala. project 7 po, sir, is on the upgrading ng mga machinery sa pili processing. Like oil extractor, pili depulping machine, sorter, sheller, tester remover. So, iyan po ang 7 na proyekto inside the Pilinizer program na ang pinaka-obheto is through science and technology po, sir, makadevelop kita ng mga new discoveries and findings na makakatabang para mas mapadakulta pa ang produksyon ng pili sa Iyo. Region B. Kagayon, ma'am. Duman sana sa primerong aspeto sa phase 1, genetic, duman maaraman ta naman agad kung anong klasifikasyon ng pili. Kasi may nala akong piling pahalaba, may nala akong piling na butog, may nala akong piling na medyo bako maray ang size. Kasabay na ito, ma'am, duman sa garo genetic. Pag, ano pala, ma'am, ang Yes, ano? sir. Ano pala ang Pinag-characterize yan characteristics? gapos. Ano man ang may scientific name pa ang pili, ma'am? Wala aman sa tuyo. May scientific name po. Canarium ovatum. Ah, sir. yun mo na. Ang scientific Canarium. Canarium ovatum. Okay. Wala man, ma'am, nga kaya Ini ang pilita dikdi Mhm. na pikukuantakan mga bunga, nagigibot ang masapa, Okay. glazed pili. Okay. May saro kitang pangklase, sir, Canarium luzonicum, na pinagkukuhanan maning resin. Pero ang okay. pinakamas dakol ka iyan sa Alabat, Quezon. Sa Bicol, ang mas dakol, Canarium ovatum. Canarium Kaya ovatum. ngani, kay itong panahon pa, ang mga lolota, nagkakarmelitos na, nagminahamis na pili, Iyo. konserba, Iyo man ang nakulo na po baga. Iyo ang man ang mga ano. ninulotang ginip. Dakol lang ko yun na, minodify na lang ko yan, may mga, tama ba, mga masapan, may mga added flavor, and so on and so forth, may mga coatings, pero minodify na lang, ma'am, yan, Yes. mama, may mga modification. So, ibig sabihin, ma'am, ang industry kan pilita, pun pa kan mga enot na panahon, ano ma'am, pun panikang day pa nag-abot sa mga Kastila, niya sa mga Kastila, or kaso rin siya nagpundig sa Albay, o sa Bicol region mismo, aning pili industry ta, ma'am? Ansaro, sir, Oho. na pinaka-inot is Albay Pilina.
Albay Pelinat. That was in 1932 or 1936. 1932. When Antonio Regidor, Espanyol, yun na nga, nag-introduce kang pag-ibo ng pili. As in, ini pong albay pili na baga, mahiling ta, pero Iyo. ang henerasyon na yan. Iyo mananggad, ma'am. Nadai nagpupundo lamang, nagbagyo na, nag-erap na si Mayon niya umpa. Iyo. Ining mga sa ginubatan, mga murato, Iyo. nag-depart na sa mga gurang, pirang henerasyon yan, magturugang. Still, yaon ang negosyo. So, ibig sabihin, ma'am, ito Ganun po, pa... sir, kahaloy na Okay, ang 1930s pili pa. sa Satuya. Kaya, I can say na it's part of our culture, it's intertwined with our heritage. Iyo ang mananggad. Satuyang pili. Kaya talagang Na ita dapat pagbabayaan. Iyo, pag sinabi kasing, tama ito sabi mo, kung pag sabing Bicol ang nakakakibat na kayan, ano yan, pili. Kaya ito may mga naramdaman ako, nagaro, minsan may mga, siguro mga mga tao man na gustong ma-commercialize mo rin, pigsar la kaninda, so pili, garo inalter, ginibod ang kamuti, so kamuting ka. May mga aron kan ma'am nabalitaan ka mo na, garo, naparaot sa industry ta kaya itong mga inot na panahon, because pigsar la kanin mga bako man pala pili, kinupisa na sa mga features, etc. And then, pinaluwas na pili, all of a sudden, halik mo pala sa kamuting kahoy. May mga arog kan, ma'am, kaitong istorya na nangyari. Hello? Sir, ano ka po, Ano para ako? Chappie? Sabi ako. Dahil ko po na ko, sir. Ayun, ma'am. Sorry. Okay lang, ma'am. Kahit pa, may mga naramdaman ako. Medyo kahito supili industry ta, tapos sa mga pratinda ta, garo hinaluan, supili, hinaluan ng iba. Sabi ninda mga sa kamuting kahoy da ito o na pag-abot kan mga nagkakao na, ay, baka man ganyan original pili ta, matagas ngayon. May mga arog kan, ma'am, na instances na garo may mga ano yan na alter o kaya ginibuang ibang paagi Totoo yun, sir. Ayun, ma'am. Taara mo naman baga, siyempre, Ah, sa tuyang mga naghahanap buhay, nagbabayan, para ma-extender. Tamahalan nga ni Pampili. Iyo nga ni po. Saan iba naghalo ngayon ng susinap ng pisugki, langka? Yan, yun. Alagad, kita, so adulterated na siya. Yan, Alagad, kita po baga, sir. Mhm. As long as edible man bagang langka, pagkakakanta man Iyo. baga, day man bagang maraot kaya na no. So nagdiskarte man sa mga kababayan ta hinaluan supili. Alagad kita kung taga-ibang rehiyon, day ninday yan mamatayan, Iyo. mananamitan. Alagad kita na Bicolano, araw mo nun ta, ang pili ta, asin kung noarin ini pinaghaluan na ning iba. Okay. So, dapat, yun na nga po, dapat ito, kung naghalo man siya ng langka, ang presyo niya dapat puro barato man. And maging honesto sana. Iyo nga. Kasi ngunyan po, pag pinagre-require na yung mga ingredients, Iyo. packs, haluan niya ng langka, maging honesto sana siya. Iyo nga. Kaagan niya man duman, Oo. and then, ang presyo kaan siyempre mas barato. Iyo nga compared ni. sa purong pili. Bako po iyo. Iyo nga so, ni, ma'am. honesty should be there. Opo. Kaya naraot Para so kung naraot lang. ma-justify na ini mas mahal, ta ini purong pili. Bako po. Iyo nga. Ma'am, curious lang ako naman sa 7th project baga, ma'am, about sa upgrading sa machines. Tapos may nabanggit kang about naman sa ano yan, sa fertilizer na dapat natural. Natapo ito, ma'am. Dahil siya nag-aakap ka mga synthetic na fertilizer. Bako siya sanay ang pili, ang kahoy na pili naman sa mga synthetic na mga fertilizer po. Okay, araw kaya kay na sir. Apo. Sabi nga ni kan mga gurang ta. Iyan nga nagturubo na sana dyan nga tatama fertilize ka mo. Iyo ba? Tama mo po Tama ba? ba ng gano'n? Alagad sa ngunyan, kung hihilingon ta, paano? Halimbawa, nakikontrata nga ya kita sa ibang bansa, pigahagad ang kitang araw kaining tonelada. Opo. Ano po? Dahil taman kayang itao. Oho. Ta kung diit pa man sa naampun kan pilita, kung dakulaon baga Iyo. sa pinagbabakal. Oho. So one way baga sa agriculture is to fertilize. Mhm. And for instance, sa rice farming, ang farmers na turuod na magamit sindang urea ngaya or kung Yes. whatever Aha. na fertilizer na synthetic na mababakal dyan sa mga agri-supply. Ano po? So, sa pili, dahil pa man po yan pigibo. Tayo nga, ito kitang natural sana. Iyo, tama. Alam mo nga man ngaya. Okay. Uh-huh. So nga ta pa ngaya. Alagad, yun na nga ni po, if we would like to increase further the fruiting, pwede man. Pero kung piliong kang farmer,
nahabo niya, di karapatan niya po ito. Mm. Pero kami, in the Pillinizer Project, with me as program leader, I'm so aware of what the farmer likes. Mhm. So, yun, nag-ano kami po na, sige, wag na yang sa synthetic, tiktik kita sa organic. Mhm, mhm, Natural sana. mhm, Oh. So, bioinoculant po ang pig-testing min yan. mhm. Mm-mm. Tayo nga ni po, ma'am. Baka, Ta- yung lang. Sige, ma'am. Tabi. Sige po, ma'am. Tadakol po baga kita man, sir, na mga kababayan, lalo itong may health concerns. Opo. Particular sinda sabi, I would like to buy pag organic yan. Mhm. Pagdaing niya, habok ko, mga ganyan. Oo. So, aramtang may mga buyers po kitang araw kayan. Mhm. And they are ready to pay, maski mas mahal yan, basta pig certify na organic, Iyo. willing silang magbayad kayan. So, Iyo. saro yan na market group na anion po sa kapalibutan tasang yan. Iyo, ma'am. Ma'am, dakol pa ko ta mga ihapot, ha? Grabe ka interest ko sa pili na eh. Kailang, ma'am, 1 minute na lang kita bago mag alas 10. Ma'am, baka may mga, anyway, hanggang pa mga kita, hanggang, sabi sa hanggang EMD, hanggang ano po yata, July kita, o dakol pang time kita. So, ibang mga questions ko, i-reserve ko na lang sa next week. Ma'am, baka may hindi ako na, ma'am, hindi ako naihapot po sa imo. May gusto ka pong idagdag na mga informasyon sa mga parantabay. Please go ahead po, ma'am. Tabi. So, ako po, sabi ko nga sa mga Opo. friends and ano ko sa pili, kapag pili talaga, kumbaga, ang advocacy ko dyan, ang pagkamuot ko sa pili, hindi ako nasanay. Ay. Sobra-sobra. Ay, ma'am. Kasi ini-equate ko ang pagka-Bicolano ko, Iyo. pagka-Bicolana ko sa piling iyan. Iyo po. It symbolizes us, Tama. Bicolanos. Tama. Ang pili po. Mhm. And hindi yan nag-thrive kung saan lang. Yes. Kaya it's really a gift from God Mhm. na ang Bicol is the center of biodiversity ng Pili Iyo. and also Abaca. Tama. Bago pa tama. po namidbidan ang Philippines, kay itong mga panahon, pigbabarter na kang Pinas, ang Manila hemp ang apod. Mhm. Kaya kay itong panahon I read that from a book Opo. na from where are you? Halimbawa, ang sarong Pilipino na padpad sa ibang bansa. Opo. From the Philippines. Kaya ito, bako pa man, syempre sikat-sikat ang Philippines. Mhm. Where is that? Pag sinabi mong Manila, it is where Manila is. Manila hemp. Aha, aha. Kasi during those times, Chinese, yung mga galleon trading, Opo. baka po ang number one product of Iyo the mananggan, Philippines. ma'am. Iyo, totoo po yun. Worldwide. Mhm. Laki ang Bicol, we have Pili, and Abaca. The center of biodiversity is Bicolandia. Iyon. Ma'am, Kaya kita sir ng Bagyo. Iyo nga, Isuda ang Bicol. Iyo, ma'am. Talagang totoo yan, ma'am. Talagang biniyaan kita kan Diyos nin mga natural resources saro yan sa ining pili na pigapunta. Pag sinabing tama ito, ma'am, pag sinabing pili Bicolano, pag sinabing Bicolano, pili Mananggani. Okay. Ma'am, salamat po. Siguro sa mga masunod po, baka pwede pang magka-istoryahan kita or sa iba pang mga involved po sa mga projects kan Bicol University. And salamat po sa oras na itinaw sa tuya para po sa pagdiskutir kan mga importanteng bagay, lalo ini po may kinaraman sa pili. Kailang inabutak din ang oras din po maaram. Digdi po sa tuyang programa. Sa pangaran po na kang kasabay ta po kasabago, ang samuya pong Vice President for Research, Development and Extension, si Dr. Marisa N. Estrella. Sa pangaran man po kan mga kasarabay niya po dyan, sa opisina, and then sa gabos-gabos na po sa EMD. Salamat po sa Indo Gabos. Ini po si Edgar Barameda. Gira nagpasalamat kan sa inyong pagantabay hasta sa masunod na Webes. Digdi po sa programang Pangedukasyon at Pangkabuhayan hatod po sa tuya kan Bicol University Extension Management Division. Thank you. Good morning. Napasaindo ang programang Bicol University, programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Antabayan liwat sa masunod na Webes. Digdisa na sa Radyo Veritas Legazpi. Sirang na bagong aga, nagkaantabay
Diyos sa to